Punamupu amukana dike thongamna khurumjari ngasidi vermi compost sembagi matangda video mate amtang namjarke haijaba nate hwjikki matamda laumi singna har phangningo matamda har phangaktabadagi ai wakalon chakchaduna ngasigi vermi compost semjabani mayam vermi compost sembagi matangda amu yengjarse vermi compost ke aina sida yok hana sigi macha asida yombane adudagi aina mathang mathang sandokjarga Lare Lafu santina sidagi santi sidai pi ani santi je akoi khudak ta tawdodi nuaite hafta ama kari takta akoigi charu apatpa adagi akoigi hingon sengibagi karigi napi singna singaji hapjagani hojik yengaji ko tinthroksi haidokjarage meyam lare tinthrok makan hujik santhi mu honjarani santhi holaga mu hapani Lu gini tintroknya sitanna apa kadoni meyam loisale hafta ma lairaga akoi masinja amu hapjagani tinthroksi yam yamba nattribanina hafta amai matung akoi masi yam hapsanjarakadabani di matang sida loisanjarage mathang akoi sigi haji kaya kan amuhan hapjarake mayam ngasi damak di miyam dagi kainabya thangji bye bye kanglei pakni fare